Muy buenas chicos. En este video quiero tocar un tema que muchos jugadores no saben tampoco, ¿ya? Bueno, más que todo es un método, ¿ya? De cómo hacer para encontrar enemigos que no podemos encontrar con nuestro radar, ¿ya? Nuestro radar actualmente que tenemos aquí está en el nivel 4, ¿ya? Eso quiere decir que puedo buscar eh, al nivel 5 y 6, ¿ya? Máximo hasta esos dos. Puedo buscar nivel 4, 5 y 6. ¿Ya? Pero si quiero el 7 y el 8, obviamente no voy a poder, ¿ya? Por ejemplo, aquí busco el nivel 5, me va a aparecer, ¿ya? Muy bien, belleza. Si busco el nivel 6, también me va a aparecer belleza. Pero si ya hice esos dos y quiero el nivel 7, ¿qué puedo hacer? No salen, ya. Ya, digo, el nivel 8, ¿qué sale? Esto. Tienes que subir el nivel de tu radar, ¿ya? Si quiero, sí o sí no va a salir eso. ¿Qué podemos hacer si queremos buscar algo así? ¿Ya? Lo que podemos hacer, y este es un tip que yo uso, es dirigirnos ya hacia Berlín, ¿ya? Una vez aquí en Berlín, buscamos qué es lo que queremos hacer, ¿ya? Por ejemplo, yo quiero hacer, como les mostré, pelotón de nivel 8, ¿ya? Tengo que buscar aquí un pelotón que sea, por ejemplo aquí, el nivel 30, ¿ya? La cuestión de los pelotones, ¿ya? Esto sí puedo hacer con este método que voy a hacerle, ¿ya? Ya que para subir de nivel, sí o sí tengo que ir gradualmente, o sea, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ¿ya? No es como los pelotones especial que esto sí o sí puedo atacarlos sin que haya una graduación, o sea, algo gradual, ya no es como los pelotones normal, ya, y esto es lo que nos puede ayudar. ¿Cómo podemos hacer? Marcamos primero el territorio, ya enseñé cómo hacerlo eso en un video, ya, perfecto, y nos vamos acá, ya. Una vez que nosotros tengamos ya marcado, nos vamos a los marcadores, etcétera, y aquí está, ya. Ya que aquí lo tenemos, podemos darle ir, ¿ya? Y automáticamente nos va a dirigir al 5. ¿Por qué? Porque estos pelotones tienen que ser de forma gradual, ¿ya? Así que tengo que hacer primero el 5, después el 6, después el 7 y así ir subiendo, ¿ya? Pero eso nos ahorra mucho en que cuando ya somos nivel 21, nivel 22, ¿ya? En esos niveles el tema de los radares es muy difícil subirlos, ya que nos piden muchos aceleradores y un poco de recursos, ¿ya? Eso también nos sirve para el tema de los aviones, ¿ya? Esto nos sirve para el tema de los campos prisioneros, ¿ya? Es para esos tres nos sirven este método, este tip que estoy haciendo, ¿ya? Ya que esas tres cosas sí o sí tienen que ser de forma gradual, ¿ya? Por ejemplo, el 15, el 16, 17, así, ¿ya? Yo no puedo buscar directamente hacer el 15 y saltarme al 18 o al 19, ¿ya? Sí o sí esto tiene que ser de forma gradual. Lo mismo con los escuadrones, ¿ya? Lo mismo. Tiene que ser primero nivel 20, 21, 22, ya no pueden saltarse del este. Claro que pueden hacerlo, ¿ya? Pero eso sí, sí o sí les va a dirigir a donde ustedes sí les toque. Ya, por ejemplo, si están en el 21 y tratan de hacer el 25, ya, sí o sí los va a dirigir al que le sigue, ya, o sea, el 22. Es lo mismo que con los pelotones, ya. Así que ese tip es muy bueno, ya, para evitar la actualización de los radares. Ya, este es un buen tip, ya saben, lo mismo. Van, etcétera. ¿Por qué les digo que se vayan a Berlín? Porque ahí están, bueno, todos saben que ahí están los niveles más altos, ya sea de pelotones FB, pelotones especiales, escuadrones, todo eso, ¿ya?
Aquí, por ejemplo, tenemos un escuadrón de nivel 30, ya, y por ejemplo, como les digo, no podemos hacerlo sí o sí, tenemos que hacer primero debe derrotar un escuadrón de nivel 20. ¿Ya? Y eso nos sirve ya que podemos darle ir y nos va a dar automáticamente un pelotón escuadrón de nivel 20. ¿Ya, chicos? Bueno, solamente este tip quería enseñarles ya que muchos nada más no pueden subir por el tema de que su radar no está a nivel o qué sé yo. Ya, así que bueno, chicos, solamente eso quería enseñarles y que tengan buen día.